レース魂の一つとして理想的なレーサーっていうのはゴールしたらドサッと潰れるやつですよね。そのぐらい軽量化でこれが理想のエンジンだ。要するにスタートしてゴールしたらゴールと同時にドーンと潰れちゃうのが最高で、そういう思想のもとでの設計がレーサーですから、市販車にした時は当然そこから何倍か知っていかないと持たない。うちにあったわけ YX26 が自分家にあったわけよ。若者が取っときゃよかったな。この辺のレースは全部その YX26 持って、地方戦出てたよね。DT1 の YX26 と比べると市販車ですから全然重いんですよ。だけど DT1 にその与えられたキットパーツをつけたこれはもう格段にYX よりはパワーがあったしエンジンは良かったですね。So the bike comes out, it's a Japanese bike, it's winning races, and yet I can ride this bike on the street. It was just an amazing way to introduce a bike, and it changed the world. And it had a very, very unique look, a very unique sound to it. And then early on, many of the tuners got involved, and the aftermarket was real healthy in finding ways to improve the bike for purpose competition like motocross. Almost 50 years later, it's still a great bike, and you could take this bike out for a ride and you're going to get stopped anywhere you go. People are going to go, that is a neat motorcycle.